San Juan. Los papás como los maestros Calín, Rolando Quispe de Base. ¿Dónde está? Maestra por Barrio Joyana, Margarita Vacas, Bendezú. Sí, sí. Hey. Awacha, awacha, awacha. Awacha, awacha. El día 25 de junio de 2014. Está como labrador José, como semilla, mamá de Rita. ¿Cuánto chimo? ¿Cuánto chimo? ¿Quiere, hermano? Yeah.